Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kubanyiwa Nangaranita Osteni Yupiafu Moni kwa nosa mene mabola pano Komaso ulemu upite kwa president atu Right now about Mary Muluzi amena ulowa upresident kwa 16 September lino Ulemuso upite kwa Mai Angela Muluzi Maya kunyumba president atu amene atakale First Lady wa Malawi 16 September ino. Ulemu upite kwa MP ya lino, makansala ya lino, makomiti a constituency a district ndi a region onse amene muli pano, achinyamata azimayi mafumu onse muli pano mulendo lemwanu. Ife ulendo uno takhala tikuno tibwera tweti. Mwakhala mukutira badia kuti a president abwera liti lero tafika lero eti bondia madogera lero tija tove eti amena nyika nathokoza ine ndikufuna ndikulimbikitseni azimayi azibamba mafumu athu muli pano kuti tikafika September 16 tikakalowa mukachipinda komata kaja pamene paja mpayote akapange tsogolo lathu zili ndife kulemera kapena kusauka sife iyayi koma ine amene mungasankhire chifukwa wina aliyense atakhala mtsogoleri wokuba amatha kukhala mtsogoleri koma mukuyenera kusankha modekha molongosoka moyenerera. Ino ni nthawi ya chinyamata achinyamata sangoti nyamata wina aliyense iyayi koma achinyamata amene ampasidwa mdalitso amene alemekeza makolo wawo alemekeza zigogo amene ndikhalire kuti akhale pa udindo uwu. Inuyo azimayi azibamba muli pano ndikupempha kuti tiye tipereke mavoti athu kwa chinyamata. Nthawi yapita ya zigogo, ino ni nthawi ya chinyamata afe. Kodi tikawerenga mu buku la Yoswa muli Yoswa 1:24 imanena kuti amene analowa muzinda wa Kenani anali chinyamata. Sichoncho pano sidu kupita Kenani ndiye ngati tikufuna tilowe ndi chinyamata apeti ndiye apa pala chinyamata pali munthu wamkulu apa tikuyenera tipase vote ya president athu. Tikufuna anyamata amene angatithandize ife kuti zitakhala ndi kuthekera panopa anyamata amene angatitsegule maso chifukwa anyamata ambiri pali mu mdima. Bwana anyamata ambiri angokhala akufa zochita asunga akufa zochita mapeto aja angokhala kama mabibidwa umumu ndimo wawina osiyana ngati akufa zochita koma iyayi bwana anthuwa ntchito zikusowa na business akusowa. Anthu amafuna machita mwayi kuti angapeze mwayi wobwera mtawuni kuti apeze zintchito koma akanika. Azimayi ali apawa mangamanga nsalu mamimba njala. Tikufuna zigogo inu munthu amene mphamvu zinachepa kuti mukhale ndi kuthandizika koyenera kuti musamake ndi njala. Mukumbukire nthawi ya UTF, nthawi ya UTF ndi startup iti aliyense amalandira pala mukulandira lero mwadya lero mulinda manthumba muziwe kuti pano pabwera pangolini mafuta amene ate chifukwa UTF ndi chipani chimene chinabweza nomekandira majani lero tili kwempute. Tikufuna so lero tibwerere chifukwa tsogolo lathu azimene azimambo tinalidutsa tikwe tikalitenge. Achinyamata muli apa musanamizidwe ndi anthu ena bwera makunamiza ndi makunyengani chifukwa pala anthu ena mabwera pano mafuna magwiza ni ntchito kuti muzipanga ziwawa osamapanga ziwawa. Ino ni nthawi ya zisankho. Akuluakulu azimayi anyamata tikalola akapange ziwawa akamangidwa akapita kuchipatala ndalama muzitenga kuti ndiye ndikupempha kuti chonde
azinyamata muli pano, azimayi muli pano tenti pange ndale zabwino zoyenerera. Anthu ena mayempena mafuna manyozo mankula zotumbwa koma amenewo akugwa. Mene palilipo anopa mulero wina ngati fwe wina ngati nyo atupele udindo wawo utowakhala. Anyamata anapawa usande anu mafoto anu awa antu akubondani bwana mene maonera mpote za kusangalalo izi muntu kani beba malo bwino antu maumya nena mpote zaje sijocho ena kabwela bwana kadusa bwana magendeka matawa kama ni bwana antu akubondani antu awa kama mipempa kina bwana wina materials antu awa mafuna materials unazoneka Ndukule pani bwana ili ni mtu wankulu antu wa mwayankule mwauze za kukosi kwanu nditsokola tumene mkulifuna tujipitize kwa ine na nditokoze mukakudalise mnose zikomo. Nikanena kuti kumpoto undiyankhe kuti Malawi. Nikanena kuti kumpoto kachiwiri muyankha kuti UDA. Kumpoto Malawi. Kumpoto UDA. Pakati Malawi. Pakati UDA. Kuno kumwera Malawi. Kuno kumwera UDA. Kuno mitondo Malawi. Kuno mitondo UDA. Olemekezeka Mai Angela Molozi amene muli pano. Olemekezeka a Secretary General Honorable Generalino Lema. Olemekezeka my members onse a National Executive Committee chipani chatu cha UDA. Olemekezeka Honorable Roderick Kumbanyiwa amene muli a Regional Governor Gomanso Pungu wadela lino ndi komiti yonse ya ku region. Atsogolo ya ku district Gomanso constituency mulandire ulemu wanu. Mai Lenita Austin amene mukhale kansala pa 16 September mulandire ulemu wanu. Maulo amene muli Islamu, assalamu alaikum. Hallelujah. Amai Ndaba, choyambirira nditokoze kwa inu nonse chifukwa cha support imene mwakhala mukupereka ku chipani chathu cha UDA. Support imene mwakhala mukupereka kwa ine ngati mtsogoleri wa chipani. Komanso support imene mwakhala mukupereka kwa Honorable Kumbanyiwa ngati phungu wa dera lino. Ndikuti zikomo kwambiri. Ine ndabwera tsiku la lero ndi uthenga ofunikira kwambiri. Monga mukudziwa ndakhala ndikuzungulira dziko lonse la Malawi pamene tangotsala masiku ochepa kuti tikaponye vote. Voti ya chaka chino Mai Ndabambo ndi voti yofunikira kwambiri.
voti yosankha tsogolola, voti yokonza tsogolola, voti ndi moyo wake. Chifukwa tsiku la lero Amalawi konse kumene tikuyenda akudandaula kuti kulibe ndalama, kulibe chakudya. Tinanyamuka mawa koma konse mene timayenda pepani tabwera mochedwa amatiyimika atupele zinthu sizili bwino, atupele utimenyere nkhondo, tilibe chakudya, tukukona ndi njala, katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Amayi ndi abambo, voti yanu ndi moyo wanu, voti yanu ndi tsogolola. Dr. Bakili Muluzi nthawi imene amamenyera ufulu yamatipate cholinga chawo nikukupasani chida chosankha tsogolola. Chida chimenechi amayi ndi abambo ndi voti yanu. Voti yanu ikozobweretsa chakudya, komanso voti yanu ikozobweretsa njala. Voti yanu ikozobweretsa mtendere pakhomo, komanso voti yanu ikozanso kuononga pakhomo. Ngati siri kuvota moyenerera, uthenga wanga kwa Malawi konse mene ndikupita, ngati siri kuvota moyenerera chifukwa tikutsata mabodza, ndi pamene tikubweretsa mavuto makhomo mwathu 5 years. Tsiku la lero ndi tsiku limene Amalawi atseguka maso, ndi tsiku la chilungamo, chifukwa akhala kunamizidwa nthawi yayitali. Mene afotokoza mfumu pano, nkhani ya chakudya amayi ndi abambo siyamasewera iya. Anthu akuvutika alibe chakudya, anthu akuvutika alibe ndalama, ana akulephera kupita ku sukulu, mabanja ambiri asokonekera, azibambo siri kulemekezedwanso pakhomo, kulibe ndalama. Palibe mdziko muno amene akusangalala amene zinthu zilili, koma pali chilungamo chimodzi. Amalawi akuunika bwinobwino, akukumbukira kuti 1994 anagwiritsira voti yawo moyenerera povotera chipani cha UDF kuti chitsogolere boma, kuvotera president wa UDF. Ndi pamene kunabwera sukulu yaulere muno Malawi, ndi pamene ana amapita ku sukulu ulere samalipira olo wamtambala, ana akapitanso ku sukulu a UDF amalandira fetereza ndi mbewu nyumba ndi nyumba ulere. Amalawi lero akumbukira Amalawi amakumbukira kuli pamene UDF malamula mijigo yambiri inakumbidwa ndi masafu nthawi ya UDF masukulu, komanso akukumbukira kuti nthawi imene ija kunalinso program ina yapadera matakugwira ntchito kupeza chakudya. Kukira mene zinalili kale pamene Amalawi anavotera chipani cha UDF, ndi pamene UDF inabweretsa maselofoni, mafoni am'manja amene tinaomba television muno Malawi, ma radio station osiyana-siyana, komanso zirikuko zosiyana-siyana zimene Amalawi amatokuloza.
UDF inanena kuti ipanga chakuti inachita. Osatizi kuchitika lero kumangolonjeza kuti yapanga chakuti osachita. Kukuuzani kuti muzadya katatu pa tsiku. Lero mukudya katatu pa tsiku. Ya imwina kapena kuno. Koma ifeyo kinezo akunenza ula anthu kuti kuliwe chakudya. Anakuuzani kuti muzigula fenereza mtengo sichochi. Lero amalawi akukumbukira kuti nthawi UDF malamula anthu ndipamene ana masuka kuyamba panga mabizinesi. Ndipamene amalawi ena anagula maminibasi kuti tiyambe kuona maminibasi mdziko muno. Amalawi anabwera nthawi yathu ya UDF. Nthawi yathu amalawi ngati ndife achilungamo. Chifukwa UDF imayang'ana munthu wakumudzi osalepera kakobi tikanaipontumba. Nthawi imene timalamula mayenda abambo, pamene timasiya boma kulamula dziko lino, ndalama yakunja dola timagula 106 kwacha. Lero ukugula 4,400. Zimene zikuchitika lero amayenda abambo, mabwana olemera ndamene akupeza ndama yakunja mtengo tsika. Izi ndi zimene zapangitsa kuti katundu azibokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Tataona ni sopo amene sopo ndangati lero mena akwanisukula. Nanga mafuno opikira bwana. Azibambo nangati wa shuga lero. Ambira ne wala kale kumati ndi shuga. Kumana zinto zizili bwino. Amai ndabambo konse mene ndikupita amalawi akundipatsa uthenga kuti atupere kulibe ndalama kulibe chakudya. Chifukwa kulibe ndalama tukanika kukula chakudya. Kunonso uthenga nalungomwe kononso andituma kuti ndikatenga boma pa 16 tisaikeso msewu watala timalize kuno msewu watala kuno. Kulibe ndalama kulibe chakudya. Si George? Kulibe ndalama kufika ndokono. Tabwela. Inundi msimayo maimale mozi. Tabwela no. Bwela. Tinalanga ndine Amini Mapepa yalokera kumitondo zoni mafuna mina ali kuno amala wazanga baba kuna kubila nao wani kunoko chimene tukisakila kunoko wani njala chimene nikata kuguza na balanga limawawa yangoponya baba tivudika spice yesi na mimi kubela ana kuskulu akweka kumabita 1995 kimaendra makope aulele mapano bazote zile nani Yendu uuza ilulo
nganabalanga atupale muluzi jamene mwana wa bakili muluzi kele tanza kimanga umoji bana lwada kumbanyiwa bana sarani kali na mene ngata uuzani ndokuti kulogo timalima Dakutomaliza bagari ba mangadi maflash mina ba bagari ba. Kalma buru ya ngomeka maflash from nowhere. Ama kile mtafuloi kama mafudo. Tauzinga tayari. Banaba ngakamura futa ntosa leo. Yakaya hivi tuba kimanga nyuma ngadio ulibe kimaya kanikacha kuanza nitakuti kuloko ti marandala ntaye tali kwambili nkane anseu toka ataba kwa figa huko fatima huko seu umati bangama kwa ntaye tali kwambili Koma abana tupele mluzi tukukutane maonguti Boma mulo Mansa wazi pansi Kautani zenu bana Ina kutuku ndapita hapo. Kwa maana bana bakuvutika. Kula pile bachikoa, sikia SSS. Akulepa kubwa sio ndo bambo boka. Maji tato bwana, maonazo noka. Kule bataba kutatia bana kwa mitoto. Selling center. Sio ulibino? Aliba kantawi kwenda walamulo dambili yako kuforogo sina wanga ni amini mapepa bana tupendi nao remote bomba di mada wa amini baka tati kwa ni presu Amini aisina tafotogoze mene zintu ziriri kuno chipani cha yute kwa mainda bambo ni chipani chimene chimayangana muntu aliyense kutakale akusangala kuti mukale mukusangalala ndekuti mulindizi tuziwiri chakudya kunyumba ndalama ntumba ndalama amainda bambo ndi chintu chofunikira kwambiri ndalama zikale matumba mwanu mukakhala ndi ndalama ngati simunalime bwino mukazikagula chakudya ngati muli ndalama ntumba anakhoza kupita ku sukulu tikufuna ndalama tikufuna chakudya tikufuna chakudya tikufuna ndalama
msewu kuno timanga koma tukufuna makobidi matumba mwanu chakuja kunyumba chapana bwino ndeine monga muna mva za mawiki apita dinapita ku ziko lolemera kwambiri la United Arab Emirates ndasainirana nawo kuti tikatenga boma pa 16 September atithandiza kuti nkhani ya Fetereza tulongosole mziko muno komanso startup akija ibwererenso startup pa chimzungu pongo yambireti mene zinthu zilili m'midzi pafuneka mulandire Fetereza ndi mbewu ulele ngati startup pongo yambiri tikalongosola nkani makobidi muzitagula Fetereza mtengo wabwino mukale ndi chakudya mukale ndi ndalama ntunga njira yache ndi business ziko mene nafotokoza lija tagwiriza naso ndalama kuti ngongole zibwere kwa inu azimayi achinyamata azibambo kuti mukale ndi mpata opeza ngongole kuti mabizinesi anu apite patsogolo komanso ulimi wanu upite patsogolo mukale ndi makobidi ntumba mukale ndi chakudya kunyumba tagwirizana koma ntchito iyi yakuno singagwire ndekha nde chifukwa chake kuno kuli mwana wanu Honorable Kumbanyiwa ndenda apempha abwere pano Honorable Kumbanyiwa komanso Honorable Lili Austin abwerese pano tikulandire na president kuno kumitondo kwa East pamodzi ni madamu ulemu wanu mafumo onse komanso ndi amayi ndi abambo landirani ulemu wanu nkhani zambiri zafotokozedwa kale bwana uli apa president yathu kuno tikugonera nyika magogo ambatata kupaisa kwesa Ilembili sina kuranso koma panga tukendekeza soma uwena sijoncho mandi uza inuyo kati uza atakuita na kunyonga na kuuza chali za kuuza mtumnadero
ndimakuuza nikuti anandiuza kuti paballot paper aonekera nkhope yawo ichocho yankho ayangaokha ndapita kulicho ndikapakisa msonkhano funso lokhalokhala kubwera kuno misonkhano kwani funsa lokhalokhala lero bwana president ali patikodi yankho ayankha bwanji ndimakuuza nikuti paballot paper mukapeza nkhope yokhompo ndiyalero abwera asinthika malo amene tikumbana mwindi maganizoso ena apa waka simwaona sanja sitakambidwa mkesa kwenye sabuuzani tumukupe mpani pa 6 September apa mukachite zinthu zachiunga tikumbana ineyo bwana wa alifundisa ndani mumandiona ndimatukana ngati mmaona wamatukana zote atikorobisha kipila napupuza nato dalikili simukuziwa naboma wasewa pewa alinduna konse kumatila ununa wachamalo mwakapu nkadini yose kukadini lisana tale kaje sababu masabu waziwa ndiye ndikupempeni ota maponi ya dala njia kumanda chengo iya kaji niwazi nima kuuza ni kutoka maponi ya dala njia kumanda muzi njia njiji Tuka mujilipati Dawama tote mkaida no silipati Mkana watu wanza munu kwa tote silipati Mkawabili kai lipati Niwetu Mauni makuuza niwaja Nima kuuza niwaja Kuli kimanga Kimozi chimenecho Kitokele kumtunda mpaka na pati Lakini kimozi Papa nila a president Nibati dinele Pamudidina district governor Dango ima ngabene mulipo Ninanepea kwa achua Adisi kama nato ayutefu Kwa wa hapa Mlikuu kile Kiwa kule manpara iya Mafumu atu Teji mageni shimozi Maua presidenti Anenamaliza Zimene maduuza ine Kuti iwe sabadome Zimene zompidilize Zimene ino mutila kwa nima kazi kwa nini Nikaza uyu Nita hostel Mupidilize Bana kwa yakundako Koma ine nukula ni mafuna wino Mugabwende sani wino Komanso Kasa kade kwa yamba iya Mugabwende Tutengela mabilioni Kuli antu hapani Komabe Simena tunumisila kuno Mauma inose Bana tukulisiko mkwambili Majipasa Kaya mbapo Ifeso tukila mbali Kukutalizira Koma mabu munu diru mwenyeche Nonga president Nakatingalina maunga Mugabwende sani kwa mbili Asekita ijeno Natogeza kwa mbili ama kuna linja ya njia Baka mada TPP Sio njomani ama kuna linja nukuta atubele wapiza na nusu Mawa nilelo paluma Papa mpiza nubani Nehuna jatinena zaje Iya hindi zako zimene Koma atubele ni watu wa UTF Atubele ni wajani Atubele ni wajani Mauna malaya Takuna kukulijakuti Mwanuona nima kwa kukulijakuti Yelo Mandokiana Bas Kadili mwazi President ni wabunani sema Amai Ndaba Zikolon c'est la pante Zikolon c'est la Malao Palichiembeke so Kutupa 16 September Atubele Mulonzi Gamenea kare president wa Zikolino la Malao De usadabwe kuti muzimba zomba imva mabodza usianasiana Kuti akufonke tseni Kuti musabile ukaponya voti kubwela ine ndikuima ngati president komanso presidential candidate wa chipani cha UDF siku lovota mukaona pamene pali nkhope yanga manjo kwilana ndi dzina langa pamenepo mukangopanga chani ndiye mukapitano pa Honorable Rodrick Kumbanyiwa mukaona kuokwirana manja
mukaona sopochonga mukatani nde mukaona sopa mai Lenita Austin mukaona manja okugwirana kumaso pochonga mukatani mukapanga choncho mai Ndaba ndoti mwakwanitsa bwino uniform. Presidenti wa UDA wa dziko la Malawi, MP wa dera lino wa UDA, kansala wa UDA. Takuliza tango tsala masiku ochepa ono bokumanyiwa inakuyamba chabe basi ine ndikupasa ni support ndi mai Austin kuti ma t-shirt tuonjezere ine ndikuthandiza ndikupasa ni support komansa tsokolere ku masiku otsalawo ndikupasa ni support ono bo district ndi atsogolere onse ku district aku region nthawi ikakwana yakwana ine ndimakhulupirira kuti nthawi ya Mulungu ikakwana yakwana. Nthawi ino Amalawi akulira kuno mukulira ti ali atupele alipo akumenyerani nkondo komanso atupele azakonza makolo anga mafo ulemu wanu ine ndine mwana wanu china chili chonse muzitha kumutuma mwana wanu onopo kumani tizapeza tsiku kuti zakhale pansi tizacheze bwino chifukwa kuno kwazoweka zambiri makapaka kana chitukuko ndikuthokozeni lonse mwabwera mawa ndikuti zikomo chifukwa maonetsa chikondi chanu koma tiyeni limodzi pa 16 September aliyense kuyambira lero ndi campaign director kumene ndikupita amene sanabwere mukawuze kuti atupera anabwera akunena kuti pa 16 September tikumenya nkhondo yache tikhale m'mangobini nthumba ndi chakudya ku nyumba tisatanikise nkhani ayi mukufuna ndalama mukufuna chakudya mukufuna chakudya mukufuna ndalama mukufuna ndalama mukufuna chakudya mukufuna chakudya mukufuna chani ndalama mukufuna chani chakudya ndalama si George zikomo kwambiri Mulungu akudalitseni. Assalamu alaikum. Watongeza kwa mbili yezi Yonge Amoralo tima mbalo Yezi Bana Yaone hii Yonge Makumu Mwone hii Yambana hii Ajinaya Joda Mwone hii Yambana hii Mau diribe Yarole bana Achoke pankeki masiku asala ochepawa Mungu akutsokoleleni
kuti mupange chisankho choyenerera chomwe chithandize moyo wanu, chifukwa moyo pamene uli pano wafika povuta. Nthawi imene tapasidwa iyi, nthawi imeneyi izabweranso pakatha zaka zina 5. Ndikapanga mistake pano, osavotera UDF, osavotera Nyamata Tupele Muluzi, osavotera MP aonako kumbaniwa, osavotera kansalati, tiziwe kuti mavuto ena akubweranso kuzaka zina 5. Amene walingoti ziko mukwambiri, Mulungu akudaliseni, timakukondani kwa basi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.